Chud is tágah cóirde is mise OMP agus siad é Leabhar-mheas nachhfuil déanta gom le tamil agus iniu ba mar caint faoin leabhar seo faoi Cheilt le Thierry Robberecht. Agus is leabhar do fáistí atá a dtaid si an gúm agus mars dúil don gúm tá an cur láthair go háling agus tá legan amach an leabhar agus le héad an ias ar fad don chuige an chuid an tharbh ord agus le héad. An scéal hain is aistriúchan é seo ar scéal a scríomh Thierry Robberecht agus le him beag an ina bhlurbe lena chur I ggóthachs bain sé le campa tefach sa bhrainc stáil. Nuair ecin ilse campa grúmid na defach lena rá súil féin níl tógáil le cín ece le náire a snábhíl sa láib atá muintear an campa agus I do curfaú I bobil ligan an tuisce isteach an sin chun ilse aithne ar bhuachal óg tar ban baisír. Agus is scéal é faoin galín seo a dhéon níocht cabhar agus cúna bhthairt donna tefiig agus an slí mín sena agus sin orthaí agus ar a saoil hain agus ar muintre agus tá elementí ortha hain scéal lom tá sé anéasca léamh tá sé garda go maith. Elementí ortha de beidir nach chuis si có incréite sin beidir go nearfáil bhfuil beagáín de chusilachtáin idir ré agus do bhain is ráid pyjamas sa tlíos go déon sí isteach a gampa na defach agus nimín siar ar fáhád. Ní sé cho dulcharta sin ach rudí ortha an beidir nach iad is siimplí. Ach sin é litríocht níor hála an rud seo stáilm mar sin tá cadagín agus na húdar. Mar leis an aistriúchan is Aifric Mac Aodha a scríg nó d'aistriú agus mar a bhíon a gás an hui na gcónaí tá an tanga anna sever ar fad agus sais ordem. Rud amháin a déireann sé faoi sin ná tuis gur aistriúchan do fáistí atá. Tá tógálacha áirithe an agus mátá ag scríomh do fáistí óga cheistóing ar chóir méidí seán. Mar hampla an tá beagáin den chórá aber tá beagáin den chórá Harbh fuirimúil ar fad. Bheith áhairsart an gluisfa aine a rá lehéad in gaige. Agus bain sé sin beidir beagáín de incréiteach an leabhar ní héghfuil sé Harbh incréite ó héh an flotta de. Ach nuair líonn tú géirí bheith anna cheart ó héh na gaige, tá buil an gur fá cuma na harta bhí seálteachta ar an tanga chéanna. Agus sin fáid gur gá Queen of Bertie Orient, but bit of elementary order than would count at all with it's an actual or Harry Potter. Quid in Hora, Biogan in row royalach le credit grove gasur, no day gordy fear oga or raw, no gur Irish or a gaint no or gora down. Niaction tá fur more na tanga intake goma, agus simply galore. Agus tan scéal das agus hátilm. Sin é faoi Cheilt le Thierry Robberecht arna aistriú ag Aifric Mac Aodha agus arna aistriú ag an gúm. Fulling é. Tá sin das. Tá sé spéisiúil mar leabhar. Slán am lína chuirde.